Nyob zoo zoo siab hnub no kuv tau los ntsib peb sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb mus tham me ntsis thiab update txog ntawm tus kab mob coronavirus tawm tshiab nyob rau teb chaws Suav xyoo 2020 no. Tus kab mob coronavirus no ua ntej tshaj plaws yog tshwm sim nyob rau lub nroog Wuhan, ntu nruab nrab teb ntawm lub teb chaws Suav. Nyob rau hauv lub nroog Wuhan no muaj ib lub taj laj muag nqaij, feem coob yog muag cov nqaij tsiaj thaj les los yog tsiaj nyob rau hiav txwv. Neeg yuav cov nqaij no coj los noj thiab los kis rau tib neeg. Tom qab ntawd cov phaj nyaj no thiaj xa maj kis neeg rau neeg tau. Tus kab mob no yog mob zoo nkaus li peb mob pes vaj pes ais los yog ua no kub taub hau hnoos txhawv ntswg li lub caij ntuj no uas peb mob paub kab tib ntawd. Tab sis nws mob txawv, peb tus mob ntawd yog txawv rau qhov hais tias peb hnoos tab sis peb tsis muaj hnoos qees, khaus khaus caj pas peb xav hnoos peb hnoos xwb. Thaum mob lawm yuav ua rau peb ib ce tsis muaj zog, nws yuav mob mus rau peb lub ntsws, ua rau peb ua pa tsis yooj yim, ua rau peb mob hauv siab, ua peb qaug zog zuj zus mus. Tus mob no yog ib tug mob tam sim no tseem tsis tau muaj tshuaj kho, tab sis kuj muaj cov uas kho tau zoo lawm, kuj muaj cov uas tag neej txoj sia lawm. Cov uas kho tau zoo lawm yog cov nws lub xub qab phaj los yog nws lub cev no muaj zog, xa maj tab thas tau cov vais las no kom nws txhob qhab nyaim loj zuj zus tuaj. Ntxiv rau qhov uas nais mom lawv muab lawv cov tshuaj uas peb ib txwm noj peb ib txwm siv no coj los kho rau ces kuj zoo lawm. Ho cov uas tau tag neej txoj sia ntawd feem coob yog cov nws yeej muaj lwm tus mob nyob rau nws lub cev, ua rau nws lub cev tsis muaj zog, tab thas tsis tau cov kab mob no thiaj tau tag neej txoj sia xwb. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm cov kab mob no yog xa maj kis neeg rau neeg tau, los ntawm qhov koj ua pa rau lawv thiab koj mus tuav lawv, thiab thaum lawv hnoos es cov kab mob ntawd yuav tawm hauv lawv lub nrog cev tuaj mus kis tau rau koj. Lawv hais tseg tias yog koj ua pa xwb no ces nyob rau 1 mev 2 mev no ces tseem kis tau, tab sis yog hais tias thaum tus mob ntawd hnoos nws yuav kis tau deb tshaj qhov ntawd, txhawm rau tsis pub kom kis mus ntxiv tom ntej. Nom tswv Suav lawv thiaj tau ceeb kam thoob plaws teb chaws los yog mus rau txawv teb chaws kom sawv daws poob kam tuam, sawv daws tiv thaiv los sib pov hwm tawm tsam ntsuj rog los yog ntsuj kab mob zaum no kom tau. Nom tswv Suav, lawv thab mam Suav lawv tau nqis peev 20 twb yuam los yog 20 twb nyiaj Suav los mus pab cuam rau cov neeg kho cov mob no thiab los mus ua txoj hauj lwm tiv thaiv tus kab mob no. Suav txij li hnub vas thib 20 lub 1 hlis los mus, lawv tau ua ob lub hoo maum tshiab uas yuav tiav nyob rau lub 2 hlis vas thib 3 thib 4 no kom tau siv. Ob lub hoo maum no yog ua xab phob los mus txais tos kho cov neeg mob no. Cov kab mob no Suav txij li thaum vas thib 20 lub 1 hlis los mus rau tam sim no xwb, nws twb nce txog li 10,000 leej. Hnub no yog vas thib 1 lub 2 hlis xyoo 2020 no, cov mob tag nrho twb yog 11,890 leej. Cov tseem xoom xais twb yog 17,988 leej. Tab sis nyob rau ntawm no tag nrho cov mob no kuj muaj cov kho zoo lawm 275 leej, tab sis kuj muaj cov uas tag neej txoj sia lawm xws li 250 leej nyob rau hnub vas thib 1 lub 2 hlis xyoo 2020 no. Xws li thaum vas thib 30 los rau vas thib 1, ib hnub ib hmos no xwb muaj cov neeg mob ntxiv txog ntawm 2,101 leej, ho cov lawv xoom xais muaj ntxiv txog li 2,750 leej. Tab sis kuj muaj cov kho zoo lawm 72 leej, tab sis kuj tuag lawm 46 leej. Teb chaws Suav tam sim no, nej saib lub phem thib no tag nrho qhov no puav leej yog muaj neeg mob thoob plaws lawm, tsis seem ib qho twg li lawm. Tab sis mob coob tshaj plaws yog lub nroog Wuhan. Wuhan nyob rau qhov no, ntu nruab nrab teb ntawm teb chaws Suav no. Tam sim no lub nroog Wuhan twb yog 7,153 leej, ho cov uas tag neej txoj sia twb yog 249 leej lawm. Nyob rau thaum thib 22 lub 1 hlis no, nyuam qhuav muaj txog li 574 leej. Cov lawv xoom xais tias mob nyuam qhuav yog 393 leej, cov kho zoo tsis tau muaj tab sis nyuam qhuav tuag 17 leej xwb. Los mus txog rau vas thib 31 lub ib hlis no xwb twb nce txog li 11,821 leej lawm cov mob, ho cov uas xoom xais twb yog 17,988 leej, tab sis kuj kho zoo lawm 243 leej, ho cov tag neej txoj sia yog 259 leej lawm. Kuv coj peb mus saib hais tias nyob rau lub teb chaws Suav nws qhab nyaim thiab nws mob mus rau qhov twg qhov twg, lub xeev twg mob li cas lawm. Nyob rau Hawv Nav 380 leej lawm cov mob, nyob rau Ciab Xib 280 leej, nyob rau Fuv Ciaj 144 leej, Kuam Toob 535 leej, Kuam Xib 100 leej, Haiv Nav 62 leej, tag neej txoj sia ib leeg lawm. Xiab Kaam los yog Hooj Koo 13 leej, nyob rau Taiv Vaj 10 leej, Tsooj Ciab 599 leej lawm, Ab Huib 297 leej, Ciab Xub 202 leej, Tshoov Cheej 247 leej, tag neej txoj sia ib leeg lawm, Kuej Tsaub 29 leej, Yuav Nav 91 leej, Xwj Tshuab 207 leej, tag neej txoj sia ib leeg, Sam Xib 101 leej, Hawv Nav 422 leej, tag neej txoj sia yog ib leeg, Sab Toob 206 leej, Sab Xib 47 leej, Kab Xub 35 leej, Tsheeb Hais cuaj leeg, Xib Txaj ib leeg, Xib Ciab 18 leej, Nej Moov Kus 23 leeg, Pem Ceeb los yog Pab Kees 156 leej, tuag lawm ib leeg, Hawv Pem 96 leej, tuag ib leeg, Liauv Neev 63 leej, Ci Liv 17 leej, Hej Loov Cees 80 leej, tag neej txoj sia ob leeg. Nyob rau ntawm no Tsooj Ciab 599 leeg, kho zoo 21 leeg lawm. Kuam Toob 535 leeg, kho zoo 14 leeg. Hawv Nav 422 leeg, kho zoo peb leeg, tuag ob leeg. Huv Nav 389 leeg, kho zoo yim leej. Ab Huib 297 leej, kho zoo tsib leeg. Ciab Xib 286 leej, kho zoo cuaj leeg. Tshoov Cheej 247 leej, kho zoo peb leeg, tuag ib leeg. Xwj Tshuab 207 leej, kho zoo peb leeg, tuag ib leeg. Sab Toob 206 leej, kho zoo peb leeg. Ciab Xub 202 leeg, kho zoo rau leej. Saaj Hais 169 leeg, kho zoo 10 leej, tuag lawm ib leeg. Pem Ceeb los yog Pab Kees 156 leej, kho zoo cuaj leeg, tuag ib leeg. Fuv Ciaj 144 leeg, Sam Xib 101 leeg, Kuam Xib 100 leej, kho zoo ob leeg. Hawv Pem 96 leej, tuag lawm ib leeg. Yuav Nav 91 leeg, kho zoo plaub leeg. Hej Loov Cees 86 leej, kho zoo ob leeg, tuag ob leeg. Liauv Neev 63 leej, kho zoo ib leeg. Haiv Nav 62 leej, kho zoo ib leeg, tuag ib leeg. Sab Toob, Sab Xib 47 leej, kho zoo ib leeg. Thiab Cib 38 leej, Kab Xub 35 leej, Kuej Tsaub 29 leej, kho zoo ib leeg. Niv Fuj 26 leej, Nej Moov Kus 23 leej, kho zoo ib leeg. Xib Ciab 18 leej, Ci Liv 17 leej, kho zoo ib leeg. Xiab Kaam los yog Hooj Koo 13 leej, Thaiv Vab los yog Taib Vaj 10 leej, Tsheeb Hais cuaj leeg, Aub Meev los yog Mas Kaub xya leej, Xib Txaj ib leeg. Tsis tas li no xwb, tseem mus rau txawv teb chaws xws li nyob rau txawv teb chaws muaj 137 leej lawm. Cov kho zoo 12 leeg, kuj tsis tau muaj ib tug tag neej txoj sia xws li nyob rau Nyij Pooj 20 leej, kho zoo ib leeg. Nyob rau Thaib teb 19 leeg, kho zoo xya leej lawm. Nyob rau Xeeb Kab Pos los Xiab Cab Puas 18 leej, Italis 12 leeg, kho zoo ob leeg, Kaus Lim Taib ib leeg, Kaus Lim Qab Teb 11 leeg, Malaysia 18 leej, Yelamas los yog Tawv Kuav xya leej, Meskas xya leej, Nyab Laj rau leej, Fab Kis rau leej, Khas Lias Xib plaub leeg, Cas Nas Tas los yog Kas Nas Das plaub leeg, kho zoo ib leeg, Lav Xias ob leeg, Askiv ob leeg, Italis ob leeg, Xib Pab Yas ib leeg, Zuj Tiam ib leeg, Yeej Tuj India ib leeg, Filipin ib leeg, Ab Kab Laj ib leeg, Fwb Las ib leeg, Xwb Lis Las Khas ib leeg, kho zoo ib leeg, Ciab Phu Tsaij ib leeg los yog Kas Pus Cias, Niv Puas ib leeg. Cov mob tag nrho ntawm no yog update tshiab nyob rau hnub vas thib 1 lub 2 hlis xyoo 2020 no, nws twb mob txog li no lawm. Tam sim no kuv tseem nyob rau teb chaws Suav no, xab phab teb chaws Suav no, tam sim no Suav tawm tsawg kawg nkaus thiab koj mus txhua txhua qhov chaw lawv puav leej npog qhov ncauj tag nrho. Tsis tas li ntawd, lub vas thib 20 tawm lub 2 hlis no yog lub caij cov tub kawm ntawv rov qab tuaj kawm ntawv, tab sis nom tswv Suav lawv kuj tau pauv lub sij hawm kawm ntawv mus rau lub 3 hlis, tos saib xab phaj kas seb lub 3 hlis no cov mob no yuav zoo li cas. Lawv tsis tau pub cov neeg tuaj sab nraud tuaj nkag rau hauv tsev kawm ntawv los yog cov rov qab mus vaj mus tsev los kom tos saib xab phaj kas saib cov mob no seb zoo li cas tso, lawv mam li tso cai cov neeg rov qab tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Tam sim no leej twg yog tawm mus qhov twg, tsis hais nyob rau nram lub nroog Wuhan los yog txhua txhua qhov chaw, puav leej yuav tsum tau muaj kas lais ngas, muaj tus keb kam qhob mus, xws li nyob rau hauv tsev kawm ntawv muaj xwb lawv saib xyuas cov neeg hias, yuav mus qhov twg yuav tawm mus qhov twg los yuav tsum tau lais ngas qhia rau lawv tias tus no mus qhov no los, mus qhov no los. Yog tias leej twg muaj mob hnov tau tias tsis xas npais los kav tsij kom nrawm nroos mus kuaj, lawv yeej ceeb kam txhua txhua hnub. Tsis tas li ntawd nyob rau tej tsev kawm ntawv los yog nyob rau hauv lawv lub nroog qhov twg lawv puav leej muaj cov uas niaj hnub los mus tshuaj ntsuam lawv cov neeg no, niaj hnub los mus tiv tam tias tus neeg no nyob qhov no qhov no, koj nyob qhov twg qhov twg, koj xub koj phaj koj lub cev puas muaj mob muaj nkeeg li cas li cas, lawv puav leej kuaj phwab los poob kas hais tias tsis pub kom muaj mob, kuv mob es kis rau koj, koj mob kis rau tod mus ntxiv ntxiv. Qhov no yog lawv ib txog kod uas thoob teb chaws Suav, txhua txhua tus Suav lawv puav leej pab tib npam zoo ib yam li no. Sam sim nyob rau lub sij hawm tsis tau muaj tshuaj kho cov mob no zoo, yog li ntawd lawv thiaj li ua nruj los rau txoj kev kom sawv daws sib pab tiv thaiv cov mob no xws li: ib, yuav tsum npog ntaub npog qhov ncauj; ob tuaj yuav tsum nquag ntxuav tes; peb tuaj tsis txhob mus nyob rau tej qhov chaw neeg coob coob, los yog mus rau tej hab a has, mus rau tej chaw xum xa tha na uas muaj neeg coob coob ntawd, thiab kom nco ntsoov poob kas yus tus kheej, nco ntsoov mloog yus xab phaj tus kheej, phwab kom tsis txhob muaj qhov mus kis rau lawv los yog mus rau lawv kis rau yus rov qab los. Tam sim no kuj muaj ntau tus doctor los yog tha mos, lawv kuj vam thiab cia siab hais tias tsis ntev pes tsawg hnub tom ntej no lawv yuav los nrhiav tau cov tshuaj los keb qhais cov kab mob no kom zoo. Muab tham los tso tseg li no xwb, cia tag kis lwm hnub saib xab phaj ntawm teb chaws Suav no yuav zoo li cas mam li update tshiab ntxiv rau nej tau paub. Ua tsaug ntau.